tsun ai ta? Amyu myu le i, Chyum laika gaw tsun ai hte dai ni le, bai myit yu re shaloi gaw, oh, ngai hpa n galaw sha masha ni hpe n sa shut yang gaw, mara n lu ang ai ngu nna, ten si rai na, tinang a myit hkan na amu sha nga taw rai yang, hkrang nga sai ngu na shadu chye ai. Rai timung, galaw shut ai sha n ga, n galaw ai sha tem si sha nga taw nga ai timung yubak naw re ga e. Dai majaw jep ai tara kaw na, lai nna i tsun ga ndai tara galu 10 hta jan nna, chyeju a lu ai lam nga, myit anhte hpa baw re ga nga hte, Chyum laika kaji 1 hti gaw, a lu ai tara ngu na, Maloi tsaw kadu gaw bum ntsa kaw e, tara hkaw ai shaloi i, a lu ai lam mahkra, tsawm prat i, hkum tsup hkra tsun sai. Anhte jawm hti hkam la saga ai. Ya anhte kaji 1 woi awn hti ai kanau sha mung i, grai hkrak hkra sha ra, woi hti ai hku re. Ngai madat yawng grai hkrak ai i, yawng na myit masin kaw mung hkrak sha rai na hkawn hkrang na rung na kam sai. Dai hku rai na, anhte re shaloi ya dai ni gaw a lu ai lam ngu dai kaw ka tawn da a, makau n ga ai i, shinggan gaw dai kaw n rawng ai, anhte zimsha nga ai hte sha mung, n ngu da hka, a lu ai gaw, zimsha nga ai hte sha mung, n ngut ai, yubak galaw dat ai, gara hku rai ta nga, Chyum laika kaw e, ngai jep ai tara hpe e, hkan sai re ngu hte mung sha mung, n ngut ai, dai majaw n galaw ai a marang hta mung, shut a hka ngu lam hpe e, mu lu hku rai nga, dai majaw ndai lam hte seng nna, anhte dai ni jawm hkaja na re. Dai gaw hpa baw rai ta nga yang, anhte shing rai jang, nang a lu na ndai, ga baw ndai le, you will be blessed, i, blessed. Hpa majaw rai ta, nang shing rai jang a lu na, pa shing rai jang hpa baw nga rai, shing rai nga hpe bai sagawn yu ga mai. Shing rai jang nga pa hpa baw rai kun, naw sagawn ra. Therefore, ngu na English gaw tsun ai i, dai shaloi gaw, shing rai jang, dai hpe anhte hkan hkaja ra ai, shaloi e hpa baw rai ta nga yang, anhte mungkan shinggyim masha ni gaw, poi lamang ni galaw mayu ai. Poi lamang galaw sai nga jang, tinang hkau chyap ai i, tsawm htap ai ni hpe shaga chye ai, rai na she outstanding byin ai i, popular byin ai ni hpe shaga chye ai, arawng aya lu ai i, masha kaba ni hpe shaga chye ai, rai na hpa baw da, lu su nga mai ai ni hpe le shaga chye ai na. Dai hku shaga rai na e, poi galaw chye ga ai na, anhte yawng galaw ne i? Rai timung, anhte malap da gaw hpa baw rai da nga ai she, matsan mayan re ni le, kawsi hpang gara hkrum ai ni, rai na she, jahten labye ni i, jahten labye nga rai nna i? Dai zawn re ni hpe e, lagaw hten ai, lata hten ai ni, myi kyaw ni i, na lahpang ai zawn re ni hpe e, malap kau na e, n shaga ga i? Hpa majaw dai hku re ta nga yang, shinggyim masha ni gaw, hpa majaw lu su nga mai ni hpe hkrai shaga ta nga yang, nang shaga nna lusha jaw sha poi galaw hte maren, aten ladaw langai mi bai du jang, nang hpe i, shi bai shaga na ra nga. Dai majaw gaw, dai gaw hpa baw da, chyeju bai nhtang hkat ai i, chyeju lu nhtang na ni hpe mahtang hte shaga ga re chye ga dan law. Anhte dai hku i rai ga kun n chye. Tinang tinang myit yu ga lai. Rai timung, Yesu gaw dai hpe dai hku shum galaw mu ta e, myit hti ai gaw lai. I nga ai, ya kalang bai hti u ga. Luka daw ba 14 kaji 12 kaw na 14 gaw, shi hpe shaga ai wa hpe mung, shi tsun wu ai gaw, jawp hkawt shat, shing n rai shana shat nang galaw daw ai rai yang, na a jungku dingnyu ni, nhpu nnau ni, mayu dama ni hte sut su ai htingbu ni hpe hkum shaga e, hkum shaga e hte nga lu yu. Ya kasa yaw nang gaw e, jungku ni e shaga na ngaw ya, Yesu gaw grau da, hkum shaga e. E, ndai hku byin ai. Rai timung, ndai gaw shing rai jang nga gaw rai nna, en langai mi jan taw ai. Yaw, ndai gaw, dai hpe hpyet kau ga. Rai jang gaw, shing rai jang she, shanhte mung nang hpe bai shaga daw nna, chyeju htang lu na mara ai. Yaw, dai hku shaga jang she, shanhte mung nang hpe bai shaga sai n rai, shaloi gaw, nang dai ni hpe e chyeju galaw tawn da jang, nang e bai shaga nna bai daw jang gaw, chyeju bai n htang ai hku hkum myit da re na. Rai timung, Yesu gaw dai hku hkum galaw e, gara hku rai nga ai, nang poi galaw daw n yang gaw, matsan mayan ni la, matsan mayan ni hpe shaga u, jahten labye ni hpe shaga u, lagaw hten ai ni hte myi kyaw ai ni hpe shaga la u. Yaw. Anhte galaw hte i shai taw rai. Shai taw e. Rai majaw gaw, shai taw sai nga jang gaw, anhte gaw gram ra sai gaw i. Dan gaw, dai ni gaw gram na matu rai nga ai. Shing rai jang gaw, da, ndai rai sai. Nang dai hku rai nna, jahten labye ni hpe, i ni tsun ai hte ni hpe mahtang shaga sai nga jang, nang a lu ndai lu. Dai zawn e galaw jang e, nang gaw a lu, a lu ai ngu gaw, arawng lu mat sai, Karai Kasang a man gaw myi man a mat sai i, kaja jahtum rai sai, ara di ngu i, lu mat ai, credit lu mat ai, Karai Kasang a man gaw. Hpa majaw rai ta nga yang, shanhte nang hpe chyeju htang lu na ma ai n rai, yaw. Matsan mayan re ni, jahten labye ni, lagaw hten ai ni, lata hten ai ni, hte i, myi kyaw ai ni, dai zawn re ni gaw nang hpe chyeju htang lu na n re na, chyeju n lu htang jang ya hpa gaw da, nang a lu sai gaw, mau i, taw gara hku a lu wa sa ngu na bai lu shaloi gaw, dai re ai majaw, tengman ai ni a bai hkrung rawt wa ai hta, jahtum nhtoi ga i, si lu hpe dam nga kaw na, kamsham ai ni teng ngu na bai hkrung rawt wa n rai i, dai shaloi e, de a akyu chyeju nang hkam la nna marin dai, kadai jaw na ta nga, sumsing Karai Kasang jaw na ra, ndai, ndai gaw nang hkam la na sha tsun ai, English hkan e i Karai Kasang kaw na, chyeju bai nhtang jaw na tsun ai. Ndai lam gaw hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, hkrung nga ai Karai Kasang, anhte hte htani htana asak hkrung ai Karai Kasang rai nna, anhte kaw e, anhte hpe mu taw nga ai Karai Kasang, nang hpa baw galaw taw nga ai, gara hku hkawm sa taw nga, mahkra hpe mu taw nga ai Karai Kasang, nang hpa baw myit mang taw nga ngu du hkra, mu mada ai Karai Kasang re majaw gaw, ndai wa na myit jasat jaw ai ni, n jaw ai ni, ndai wa a salawat lagaw hkawm sa lam jaw nga ai ni, n jaw nga ai ni, aw, ndai wa sharawng awng ai gaw jaw n jaw, mahkra hpe mu dinghkran ai Karai Kasang re majaw, Karai Kasang a man gaw makoi magap da, kachyi pyi n lu ai, nga. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw nang kaw n hta tawn da, Hebre daw kaba 4 kaji 12 kaw na 14 kaw hti yu shaloi, Karai Kasang a mungga gaw lahkawng maga dai ntawng du hte bung ai, n rai i? Dai rai majaw, yawng hpe le i hkrit hkraw lamyi laman mahkra hpe mung mu dinghkren ai nga e. Rai nna, hpa baw myit mang taw nga kaw du hkra mu dinghkren ai re majaw gaw, Karai Kasang a man gaw asan brang lang rai taw ai, ngu tsun nga, dan majaw gaw, dai Karai Kasang gaw anhte hpe yu taw ai re majaw gaw, chyeju n lu htang ai rai jang, hpa baw galaw na ta nga yang, anhte hpe e chyeju nhtang na gaw kadai rai ta, Karai Kasang jaw na. Masha shada nhtang ai gaw, kaji kajaw sha, grai law hkra rai nna, lusha poi kaw sa shaga shaloi gumhpraw mun 100, sa jaw tawn da bai nhtang ai shaloi gaw, mun 10 sha bai nhtang jang pyaw ai, n pyaw na, rai timung, Karai Kasang a man kaw gaw, mun 10 sumtsun da ndai mun 100 sumtsun, mun 1000 hku, mun hku gade mung shi lu jaw ai. Dai majaw gaw, shinggyim masha a i nhtang ai, chyeju nhtang ai gaw kaji kajaw sha re. Nhtang sai nga timung, tinang hpe myit lu shangun ai lam byin ai, n rai i? Myit tsang shangun ai lam byin ai, n pyaw n ngawn byin shangun ai. Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang nhtang jaw ai chyeju sali ngu ni gaw, myit lu shangun ai lam n nga ai. Mauhpa chyeju re ndai hpe anhte myit dum ga, ngu i, dai hpe e, daw mi hku de mu mada re. Rai jang e, Yawhan daw kaba 12 kaji 8 kaw gara ngu tsun a ta nga, matsan mayan ni gaw nanhte hte rau tut anga nga ai, ngai chyawm gaw nanhte hte tut anga nga na n rai, ndai langai mi nga, rai jang gaw, ndai matsan mayan ni hpe e jaw mu, karum mu, nga na Yesu tsun ai n rai. Rai timung, Yesu gaw, lani mi na nhtoi hta Mari ngu wa gaw, hpa Hpa baw rai ta, mana maka hpu rai ngai alabaster jar ngu i, manam pyaw ai. Ya ndai hku nga jang gaw, ya na prat hku nga jang gaw, ndai dollar 1 hku ram dan ai da lu. Dai hpe she, yet daw kau na e, Yesu a lagaw kaw e sa chya ya ne. Shaloi she Hparishe ni da, laika ka sara ni gaw, "Ai, num ndai wa angawk nga ai le," lu. Daram chyawm tsun ai gaw n chye sai, angawk ai nga i mu ai. Rai jang, ya hpa rai ta, angawk ai. Tun dai hpe dut kau na le, matsan yan ni hpe e jaw yang kaja ngu nna e kadai tsun ai, Yuda Ishkariot ma i, lu tsun nga ai. Shaloi Yesu gara hku htai da nga yang, nang tsin shang naw nga u. I, ndai num mai kaja hpung di galaw nit dai. Matsan yan re ni gaw nanhte hte tut tut anga nga na ra ai, ngu tsun ai i. Dai hpe yu ai shaloi gaw, matsan mayan re ni hpe galaw na, Karai Kasang sharawng awng ai, Madu Yesu sharawng awng ai. Rai timung, nambat langai gaw kadai hpe galaw na sharawng ai rai, Karai Kasang hpe nambat langai tawn na sharawng ai. Dai bai tara kaw e Madu Yesu, tara kanu 10 i, dai hpe nambat lahkawng hte shi gaw shajup kau ai. Nambat langai gaw, gara hku rai ta, na Karai Kasang Yehowa hpe na myit masin mahkra de, na myit bang mahkra de, myit kraw lawang mahkra de nang tsawra u, ngu ai. Nambat lahkawng gaw, na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u. Dai majaw, nambat langai gaw Karai Kasang hpe shawng tsawra u. Dan na Karai Kasang kaw na tsawra shawng myit lu la sai nga jang she, tinang hte seng ai htingbu wa mung, hpu kanau, im ting jung hku, manaw manang, shinggyim masha hpe mung lu tsawra na re. Dai hku tsawra ai gaw, tengman ai tsawra myit, jet ai tsawra myit rai na, ngu nna matsun ai ga rai nga ai. Dai majaw, anhte galaw ra ai shaloi lam n dam na matu, matsan mayan ni hpe galaw ra ai, rai timung, nambat langai gaw kadai hpe shawng galaw ra ai, Karai Kasang hpe rai ra, ngu ndai hpe lam n shut na matu ndai gaw shadum ai ga re ngu. Dai ya rai nan e, Galati daw kaba 6 kaji 10 kaw yu yang, rau jawm hti ga ai. Dai re ai majaw, aten ladaw naw ra nga yang, anhte masha nlang hte hpe mai kaja ai amu galaw nga ga, rai timung, makam masham a dinghku na ni hpe grau nna galaw nga ga. Yaw, ndai kaw bai tsun ai. Matsan mayan re ni nga gaw, kamsham ai dum nta kaw mung matsan mayan ni nga ai. Rai nna, n kamsham ai ni kaw mung matsan mayan ni i nga ai, nga ai. Rai timung, gara hku rai ra ta nga shaloi, kaga tara maigan ni hpe mung anhte Karai Kasang gaw tsawra ai, shanhte hpe mung lu lajang ra ai, yawng hte hpe nga le i, yawng hte hpe mai kaja hpung galaw mu ta. Rai timung, makam masham a dinghku na ni hpe grau galaw mu, ngu nna tsun ai gaw, ya ndai anhte hkungga de e, ga shadawn tsun na, hpyen yen tingnyang ni lu ga de lu grai nga, n rai ni? N kam n sham ai ni kaw mung, mana maka nga, anhte kamsham ai, anhte a sai daw sai jen mung law law nga, rai jang gaw, gara hpe shawng priority jaw na ta nga yang, kamsham ai ni a matsan yan re ni kaw i, dai ni hpe grau nna e galaw mu, htawra ni hpe n galaw nga, yawng galaw ra ai. Rai timung, grau nna gaw kadai hpe galaw na, kamsham ai ni hte galaw mu ngu nna, mungga kaw matsun ai hku re. Dai ya dai nga jang gaw, anhte gaw matsan yan ni hpe karum ai a maram e, hpa baw ta, a lu sai, dai ni na ga baw gaw, shing rai jang, nang a lu ndai, ngu na Karai Kasang tsun na rai sai re majaw, anhte gaw dai a lu ai hpe anhte ra ai. Rai jang, anhte ra jang gaw, i galaw ra ai, galaw ra, matut galaw ra. Ya ne ya, anhte mungga tsun taw nga ai shaloi pyi gaw, ngai ya, dai ni kaw na e, ngai dai hku galaw sanang nga na myit dawdan taw nga ni, i nga ai. Hpa majaw a lu mayu nga gaw, ne, chyeju lu mayu nga, dai hku re, rai jang gaw, anhte gara hku galaw sa na ta nga, dai a lu matsan yan ni hpe anhte sa galaw jang, hpa baw akyu hpung na ta ngu hpe yu ga. Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 17 kaw yu ga. Rau jawm hti ga, matsan mayan wa hpe matsan dum ai wa gaw, Yehowa hpe hkoi ya ai rai nna, shi galaw ai hte maren bai hkam la na ra ai. Matsan mayan re ni hpe e, hpa baw ta, matsan dum ai nga, ngai ke matsan dum ai law, ngu nna tum taw nga hte mai. Hpa baw rai ta nga, dai hku chye myit dai gaw, step langai rai nga. Rai timung, Matsan dum sai law nga na rai jang, hpa baw rai ta, action lawm ma ai. Karum shingtau lam lawm ma. Shaloi gaw, dai hku rai na karum shingtau jang, hpa baw byin wa ta nga yang, Yehowa Karai Kasang hte hkoi ya re ra lu. Ya nanhte gumhpraw hkoi ga ma ai. Hkoi ga. Masha hpe hkoi yang gaw, bai nhtang jaw lam mung i nga ai. Marai langai ngai gaw grai sadi dung nna, hpawt jaw na yaw nga hte, hpawt pyi n du shi yang, ngawk nga bai sa jaw nga ai i, myit su ni. Ya hkring gaw, masha gaw n jaw mayu gaw, bai n rai, ahkye ni amyu myu jaw, n du jaw dat ai nga ai. Nga ai, shaloi gaw, la shaloi gaw grai pyaw, hkoi jaw dat ai shaloi grai pyaw. Bai la na shaloi gaw, shada da, ningmu ningmau n byin ai rai. Dai hku byin chye ai. Karai Kasang hpe hkoi jaw yang, galoi mung shi kaw condition n nga ai. Shi kaw htani htana, shi gumhpraw n lu majaw hkoi ra n rai lu. Nang kachyi myit kaja taw nga ai, na myit masin hpe chyam yu na she rai na ra. Shaloi gaw matsan mayan ni hpe jaw dat jang gaw, hpa baw na Karai Kasang hpe hkoi ra rai ta? Ya Myen mung gaw ngai tsun dat na, lai wa sai pat wa du mi tsun ai. Myen mung gaw lai wa sai, 10 ning ram ten hta e, dollar, 1 dollar hta e, Myen gumhpraw 60 re, kadi na, 60. Myen gumhpraw 60 rai jang, dollar 1 mi sai. Shaloi Myen gumhpraw hkoi dat ya, 1000 n ga i, 10000 hkoi dat ya u ga, 10000 hkoi dat jang, dollar kade rai na rai? 60 hte sha dat lu ai. Kade rai? Tincha pa lu kun law ma. 60 hte sha dat yang kade lu na rai? Chyeju hte. Yu, dai gaw kade lu na ta? 10000, Myen gumhpraw 10000 hkoi dat ai. Dai shaloi dollar kade ma ang ai? 166 ram ang ai. Yaw, dollar 166. Re i, 10000, dai sha gaw na, 1600 jan hte rai na, law gara hpun chye tawn nga ma ai. Rai jang gaw, dai kaw na yu dat ai shaloi gaw, hpa baw bai rai ra ta nga yang she, ya, ndai 10 ning ram na mat ai shaloi, dollar 1 mi kade rai ma ai? 3000, Myen gumhpraw 3000 tai ma sai. Shaloi gaw, myi dollar hpe gumhpraw galai nna e, 10000 i, a matu le Myen gumhpraw sa jaw tawn da rai jang, ya Myen gumhpraw hkoi ya re majaw gaw rai sai gaw, dollar hte galai la na hkoi ya rai nga. Rai timung, ya 10 ning na shaloi gaw, bai jaw sai, 10000 gumhpraw, Myen gumhpraw 10000 lu sai. Shaloi gaw, Myen gumhpraw 10000 gaw, dollar kade ram sha rai ma ai? 300 nga hte gaw 1000, 30 nga hte sha i gaw hpa wa rai ta? 30 nga jang e 10000 rai ma sai. A ga shi hkam tsun nga ai. Ndai hku rai ma ai. Hpa majaw dai hku byin ai ta nga yang, mi gaw, dollar grai law hku rai na i, 1000 jan 1600 ram hte e, hkoi dat ai, rai timung, ya gaw kade ram sha lu ai? 30, dollar 30 tan sha lu ai. Hpa majaw dai hku yawng ai? Inflation ngu ai hte sha kau ai. ငွေကြေးဖောင်းပွမှု nga hte sha kau ai. Htawra gaw jaw sai lai. Ngai 10000 sha la gaw, nang 10000 bai jaw ai, chyeju ba sai ngu ai gaw re ai. Rai timung, wa kai ni dollar hte galai wa matu gaw, ndai hku byin. Dai majaw tsun yu gaw, Karai Kasang a man kaw Karai Kasang lang ai gumhpraw gaw, heavenly currency ngu tsun ai. Sumsing lamu na Karai Kasang a gumhpraw re ai majaw, eternal currency rai shi gaw, inflation ngu n nga ai, inflation ngu galoi n nga ai, htani htana gring ai, ငွေကြေးဖောင်းပွမှု n nga ai, re hte maren jaw, amyat pyi naw jaw ndai hku re. Dai majaw, lai wa sai pat kaw e ngai mungga tsun ai shaloi, nanhte tum na re ai, hpa baw da aw, Karai Kasang kaw aram bang yang, Hpa baw ta? Malat kau masing. Karai Kasang kaw arang bang yang, galoi mung n sum ai, chyeju kaba sai yaw. Nkau mi malat kau sa ma. Malat bai hte na, Karai Kasang kaw arang bang yang, galoi mung n sum ai. Dai majaw Karai Kasang kaw arang bang ra ai. Ya matsan yan ni hpe karum ai gaw Karai Kasang hpe hkoi ya rai ta. Dai majaw, jahtum ninghtoi hta e gaw, yaw, shinggyim masha hpe hkoi ya hte n bung ai, Karai Kasang hpe hkoi ya re majaw gaw, maw, ndai na a myit taw nga, pyi naw jaw na n rai. Mauhpa chyeju gaw ndai re. Dai majaw laklai mauhpa ndai gaw lu lu ai. Dai ya ndai gaw, Pru Mat Wa laika daw ba 28 kaji 27 kaw bai yu ga, matsan mayan ni hpe gam jaw ai wa gaw, tinang nan kadawn na n rai. Kadawn ai gaw hpa gaw rai ta? Matsan mayan hkrum ai hpe tsun ai nga. Matsan mayan ni hpe karum jang, tinang nan matsan mayan hkrum na n re ai. Anhte matsan mayan di hkrum mayu, n hkrum mayu jang, kadai hpe karum ra ai? Matsan mayan re ni hpe karum ra ai. Ya ndai anhte buga kaw e, na hte anhte shadawn dat ai shaloi, anhte kaw e buga kaw, ngai ya de madat ai le, shanhte hpungli dabang kaw sa galaw, aluk damang ngu i, sa galaw yang, 1000 jan yu ra yaw. Shata mi hta, shata mi ngu gaw nhtoi gade ya, 30 ya, ndai 1000 jan e, 10,000 jan, 10,000, 5000 ram yu ai. Gade ya galaw ya, 30 ya tup galaw. Ya nang kaw na gumhpraw hte e sawn dat yang gaw, 10,055 gaw gade ram ang rai. 1500 i, ngu na i? 7000, 7000 ta mai n ga? Dai 7000 gaw nang kaw, nanhte nang kaw nga ai kabu kanau ni i, lani mi galaw ai gumhpraw hte di bung ai rai. Nkau mi gaw lani mi hta mun hku lu n rai. Htawra kaw gaw gade ya galaw ra? 30 ya tup galaw ra. Shani shana. I kaja rai. Chyeju i lu ai rai. Nanhte pu ai ba nga na rai. Rai timung, htawra kaw gaw 10000 gade taw nga n tsun ai. Lani mi tup rai jang she, 5000, 6000 hpa loi, dai majaw htawra hte e shadawn dat ai shaloi gaw, nanhte gaw nang maigan ga kaw du taw ni gaw, chyeju htang gade hku hkam na ni re. Dai majaw anhte hta grau matsan ni i naw nga ai, grai naw nga ai, ndai hpe naw myit yu ga. Ndai hpe n mai malap ai lu, anhte ngai lawt jang rai sai, ngai chyeju hkam la jang rai sai ngu n mai myit ai. Ya nkau mi gaw, ngai asin pye jang nga i, asin pye ngu hpe Jinghpaw ga hpa gaw ta? Masan sa ai ga jaw Jinghpaw ga. Masan, ngai masan sa ten ladaw hta, ngai karum na re nga, nang ngai galoi mi masan sa na kun n chye ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu galoi bai du lu wa na, anhte n chye n rai. Tinang gaw masan rai n sa shi yang hpa mung n lu karum shi shaloi Madu Yesu du wa jang ai, gara hku di na. Dai majaw gaw, sasana galaw mung dai hte maren sha re, gara hku rai ta nga, anhte nawku hpung gaw, yawng masan sa ngut sai nga jang she, maigan de i matsan yan ni hpe, n kamsham ni hpe galaw ga ngu tsun ai. Yesu bai du yu wa du hkra pyi gaw, masan sa na n re. Dai majaw gaw, sasana galaw na mung dai ni jang re. Matsan yan ni hpe mung lu karum na matu, tinang dang di made i karum na matu mung dai ni re. Ndai hpe anhte myit yu ga. Anhte a sai daw sai chyen ni mung gade ram myit ru myit tsang, yap tsinyam hkrum taw nga hpe ma, galoi ma, n malat ga, ramma ni, Wunpawng mungdan shanglawt awm dawm lu na matu, yuptung nhtoi hkren, akyu hpyi kaw na ya yuptung akyu hpyi taw nga ai, nhtoi hkren de n du masai le i, Covid a majaw, akyu hpyi taw ai. Dai hta shang lawm taw nga ai ramma shayi sha ni grai law ai. Ya dai kaw, dai akyu hpyi lamang nga ai pyi n dum ai ni pyi law, myit lawm ai kun, n lawm kun, tinang nan myit yu saga. Dai majaw, tinang jang gumhpraw nan lu bang timung, Karai Kasang e, nawng tsan dum na re taw ngu na, anhte kyu hpyi lawm ai gaw, arang bang lawm ai re. Dai kaw ma, naw shakut ga, ngu na n-gun jaw yu re. Rai yang, dai ni gaw, anhte kadai mung, dagam dala hkrum ai na hpe n ra ai. Dai majaw, matsan mayan re ni hpe karum dat jang, hpa rai ta nga yang, tinang nan bai hkam la lu na re ai da. Dai majaw gaw, matsan mayan re ni gaw hpa rai ta nga yang, matsan mayan ni hpe anhte dum ai ni gaw a lu ai nga bai tsun sai ni gaw, n dum ai ni gaw a n lu ga rai nga. Kaning rai nme law, shanhte matsan dum ai hkrum na mara ai, matsan dum na hkrum na mara ai. Hpa majaw rai ta, tinang nan matsan mayan ni hpe dum sai nga jang, tinang yak ai lam aten ladaw hta pyi gaw, matsan dum ai hkrum, gade kaw na hkrum a ta, Karai Kasang kaw na hkrum ai da. Dai majaw, dai ni anhte ndai lam hte seng nna, yu shaloi, tsawra ai, nu wa hpung masha yawng hte anhte sharin la na gaw, law law re, rai timung, kadai mung dagam dala gaw n ra ai. Dai majaw, dagam dala kaw na poi yen lu na matu gaw, a lu ai ngu ai du la ra ai. Dai majaw, shing rai jang, nang a lu na ndai nga i, a lu ai chyeju lu la na matu gaw, anhte Karai Kasang a mungga kaw na hkam la ga, Karai Kasang anhte hpe matsun ai ga hpe anhte madat mara na, hkan sa shaloi awng padang lam hte gaw rai sai, a lu ai gaw dai gaw rai na re, dai majaw mungga kaw e rawng ai hte maren anhte madat mara nna, hkan sa shachyi shatup sa wa shaloi, mungga kaw rawng ai hte maren a lu ai ni rai na re, a lu ai hpung masha ni tai mu ga, ngu nna asak hkrung ai mungga hpe tingnyang dat hku rai sai. Mungga madat ni yawng ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju shadu nga mu ga law.